Наци библиотекинче литературӑллӑ Чӑваш Ен ҫулталӑкри кӗнеке 2022 конкурс фестивале пӗтӗмлетрӗҫ. Чи пултаруллӑ авторсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Вӗсен ячӗсене Диана Иванова пӗлет. Чыслав аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ шучӗпе иртни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ҫулсерен пулакан конкурсӑн тӗллевӗ наци литературин паха тӗслӗхӗсене тупса палӑртасси, вӗсене халӑхра сарасси, ҫамрӑк ӑрӑва нумайрах вулама илентересси. Ҫак фестиваль-конкурс иртнӗ тапхӑрта республикӑри библиотекӑсенче чылай мероприяти иртрӗ. Ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем, конференцисем, вулав каҫӗсем, сӳтсе явнисем. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ библиотека ӗҫченӗсем вулакана библиотекӑна илӗртес тӗлӗшпе ҫав тери нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем шыраҫҫӗ, тӗрлӗ йышши кӑсӑклӑ программӑсем, проектсем пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та библиотекӑсене хавхалантарас тӗлӗшпе эпир вӗсене те чи хастар библиотекӑсене ятарлӑ дипломсемпе парса чыслатпӑр. Конкурса 2022-мӗш ҫулта тухнӑ илемлӗ тата ӑслӑлӑх литератури, вӗренӳ, таврапӗлӳ кӑларӑмӗсем хутшӑннӑ. Пурӗ 588 кӗнеке. Чи пахисене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Поэзи жанрӗнче Марина Карягинӑн «Вӑхӑт тараси» тата урӑх ӑру кӗнекисене Ӑсчахсемпе тӗпчевҫӗсем чи лайӑххи тесе палӑртнӑ «Вӑхӑт тараси» издание авторӑн иртнӗ вунӑ ҫулта ҫуралнӑ тӗрлӗ жанрлӑ хайлавӗсемпе куҫарусем кӗнӗ. Урӑх ӑру вара чӑвашла ҫырнӑ, вырӑсла тата акӑлчанла куҫарнӑ палиндромсен пуххи. Мӗн чи пахи, кунта ҫӗнтерни мар паха. Ман шутӑмпа, ҫӗнтерӳ вӑл наци библиотеки ҫак кӗнекесене туянса вулакан патне ҫитерсен ачасем, ҫамрӑксем вӗсене библиотекӑсенчен илсе вуласа чӗре варрине илсессӗн вӗсене ҫамрӑк ӑрӑва ҫырма хавхалантарсассӑн манӑн сӑвӑсем Вара вӑл ҫӗнтерӳ пулнӑ пулӗччӗ маншӑн. Эпӗ час-часах ют ҫӗршыври тӗрлӗ литература фестивалӗсенче, поэзи форумӗсенче пулатӑп. Тӗнчере, ҫӗр планета ҫинче поэзи сӑмахӗ хӑйӗн витӗмлӗхлӗ янравлӑхне ҫухатман-ха вӑл. Поэта та, поэзи сӑмахне те питӗ хаклаҫҫӗ тӗнчере. Пирӗн патра та ҫав пӑртак ҫутине ҫухатнӑ пулсассӑн та вӑл таврӑнӗ тесе шанса тӑратӑп эпӗ. Проза жанрӗпе ҫырнӑ чи лайӑх кӗнеке номинацире Георгий Федоровӑн «Ай мӑнтарӑн хир мулкачи» романӗ ҫӗнтерчӗ. Чӑваш литературине вӑл хӑйне евӗрлӗ хайлавсемпе пуянлатнӑ. Диплома Георгий Иосифовичӑн мӑшӑрӗ Галина Федоровна тухса илчӗ. Ача-пӑча кӗнекисенчен икӗ кӑларӑма палӑртма йышӑннӑ конкурс комиссийӗ. Кӗҫӗннисем валли ҫырнисем хушшинче Людмила Смолинӑн «Шӑпӑрлан» кӗнеки мала тухрӗ. Вуникӗ ҫултан аслӑраххисен ушкӑнӗнче Ют пахчари хӑмла ҫырли. Авторӗ Дмитрий Моисеев, Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗн ҫумӗ. Тӗлӗнмелле савнӑ. Эп ӑна тӗрӗссипе пирӗн пурнӑҫра, журналистикӑра должность йышӑнакан ҫынсен питӗ вӑхӑт, ӗҫ питӗ вӑхӑта илет. Апла пулин те эп ӑна ҫав вӑрласа-вӑрласа ҫырнӑ кӗнеке. Тавах сире пурне те. Чи нумай вуланакан кӗнеке Алевтина Дмитриевӑн «Кая юлнӑ каҫару сӑмахӗ». Алевтина Анатольевна чӑваш литературинчи ҫӗнӗ ятсенчен пӗри. Ҫавӑнпа та ҫак сумлӑ конкурсра ҫӗнтерни тата тӑрӑшарах ӗҫлеме хистет, терӗ. Чи лайӑх ӑслӑлӑх кӗнеки «Мир Волжской деревни во второй половине XIX – начале XX века» монографи, авторӗ Геннадий Николаев, истори наукисен кандидачӗ. Пирӗн тӑрӑх, Атӑл тӑрӑхӗ, вӑл нумай халӑх пурӑнакан тӑрӑх. Кунта ҫармӑссем, чӑвашсем, вырӑссем, удмуртсем, тутарсем, кӗрешӗнсем пурӑнаҫҫӗ, мордвасем пурӑнаҫҫӗ. Ҫак кӗнекере ҫак халӑхсем хӑйсем пӗр-пӗринпе мӗнле хутшӑнни ҫинчен нумай ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак хуҫалӑхӗ мӗнле аталанни, мӗнле социаллӑ опытсем пулнӑ, мӗнле вӗсем пӗр-пӗринпе пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Ҫав тери интереслӗ кӑткӑс пулӑм. Ун пирки шутласа пӑхсан ҫырма та питӗ ҫав тери интереслӗ, материал хӑйне евӗрлӗ. Авторсене ытти номинацисенче те чысларӗҫ. Ҫакӑ вӗсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма ҫунатлантарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.